Kejaksaan Negeri Karangasem énggal lakar netapang tersangka dugaan kasus korupsi pengadaan masker scuba ané nilainé nganti 2,9 miliar. Kejari Karangasem ngorahang penetapan tersangka buin alangkah. Jumlah tersangkané bisa lebih tekén abesik. Jani, Kejaksaan enu ngantiang laporan kerugian negara uli Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan Provinsi Bali. Kasi Intel Kejari Karangasem, I Déwa Gedé Semara Putra, Kamis 16 Séptémber nyelasang, laporan kerugian negara biasané umumanga abulan. Cuma yén itungan kerugian negara, kasus pengadaan masker sing nganti abulan ngantiang. Saksiné masih suba kaukina. Idihina keterangan unduk mekanisme pengadaan masker uli Dinsos Karangasem, dugas tahun 2020 malu. Semara Putra nyelasang, tersangkané sing ja joh uli ané bertanggung jawab untuk pengadaan barang. Tim penyidik masih suba ngantungin bukti ané nguatang. Pengadaan masker ané nelahang pipis negara 2,9 miliar rupiah ento paksanga gati. Tim Bali Express ngelaporang.